Eleq sopoq hadis, tenasehat, teperinget isiq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wadawu mardakum bis sadaqah." Oat penyakit isiq girang besedekah. "Wadawu mardakum bis sadaqah, wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Hassinu amwalakum, jagaq harte bende due karaq kekayaan saq tican isiq Allah, endah isiq besedekah. "Wadawu mardakum," meno endah oat penyakit endah isiq tegirang besedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad Abil Qasimil Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Bapak Ketua Panitia Masjid, Ketua Pengajian, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, hadirin hadirat, jamaah pengajian, laki bini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami sehat walafiat. Alhamdulillah, baun tegaweq sembahyang Maghrib secara berjamaah, terus kita lanjutkan dengan pengajian dan insya Allah nanti kita akhiri dengan sembahyang Isya berjamaah. Berarti luar biase, berlipat gande pahale, berunjuk berendet ibadah saq but gaweq eleq malem mangkin niki. Pelungguh saq hadir eleq masjid, wah keruan bauan. Pelungguh sembahyang berjamaah, sudah keruan ganjaran lekan Deside Allah. Pelungguh ngaji sampe ente sembahyang Isya berjamaah, selapuq wah araq doang unin tejanji isiq Allah Ta'ala ruen kelebihan keistimewaan saq teq mauq, saq teq tican leman bawon dunie sampe akhirat lemaq. Laguq piran teq dait ape saq unit tejanji isiq Allah uli lemaq yen tuah mate. Ruku sujud nuntang nungkiq sampin bekelakar kending temangkin. Piran teq rasaq nikmat nike lemaq eleq akhirat. Ye jari sangun, ye jari bekel, ye saq teq dait lemaq yen tuah bilin dunie, rue rase saq gawe ibadah, ruet saq melinggih eleq masjid nyengker sakit teking, ruet saq ruku sujud sampin bekelakar kending, sampin tebatuk seleme isiq kelepuk tatkale gotong royong dan lain sebagainya, selapuq nike ruet saq lelah lemaq teq daitne apabile tuah bilin dunie berpisah kance selapuq keluarge. Ndaq teparan janji-janji Allah Subhanahu wa Ta'ala nike teq dait leq bawon dunie doang, ndeq, lueqan saq teq dait lemaq eleq akhirat. Memang araq janji-janjin Allah Ta'ala saq teq dait eleq bawon dunie. Misalnya leq Al-Qur'an, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Ape-ape saq tiang pelungguh nafkahan, ape-ape saq tiang pelungguh sami sedekahan eleq bawon dunie, fahuwa yukhlifuhu, neq tegentiq lueqan malik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe idap pelungguh-pelungguh saq nyumbang bilang jelo leq pembangunan masjid. Alhamdulillah, leq masjid Tangi bilang jelo, araq doang tame sejute, 2 jute, 3 jute. Araq doang tame puluhan jute. Bu pelungguh saq besedekah, sekalipun 10.000, apalagi ne 50.000, apalagi ne 100.000, berembe idap ateangan perasaan pelungguh. Luar biase, bede. Agak seneng, agak bahagie idap apabile tuah besedekah, apabile tuah sumbangan harte bende. Apabile tuah beng dengan doang, seneng bahagie idap. Coba ibu-ibu saq hadir mangkin, bapak-bapak tiang yang hadir. Pelungguh mbu tebelian anak emas, misal, segeram doang, seneng bahagie idap ate angen. Apalagi enteq bau belian anak montor, misal aji 20, 30 jute, 30 jute, masya Allah, luar biase seneng bahagie. Itulah tabiat, nikelah jibillatul insan, selapuq saq aran manusie mesti idap rasaq dait saq aran bahagie apabile ebeng dengan. Pelungguh meroah, pelungguh zikir, gorok sampi, gorok bembeq, seneng bahagie. Ape sebab seneng bahagie? Sengaq saq sedekah, sengaq saq roah tipaq dengan lueq. Nah, bu pelungguh saq besedekah, pelungguh saq beramal jariah, sedekahan harte bende due karat nike tejanjiq isiq Allah Taala leq Al-Qur'an, "Fahuwa yukhlifuhu," neq tegentiq lueqan malik isiq Allah Subhanahu wa Taala. Bu berembe idap rase pelungguh saq beramal 10 iyu, 20 iyu? Ape sere lueq tegentiq harte bende isiq Allah? Paling kurang kesenengan, kebahagiaan nikelah sebenar hakikat saq nomer sekeq, saq paling mulie, paling istimewe kebahagiaan. Lueq kepeng setenge miliar, laguq ndeq seneng, ndeq bahagie. Lueq kepeng temaut inggas mako 200 jute, laguq nasiq engkah kanggo kelor gare-gare kencing manis. Daging empaq engkah kanggo gare-gare darah tinggi pelungguh. Bu ape kanggo tekelor? Ambon doang. Aq lomaq doang kanggo tekelor. Ape geraq te nike? Nggih. Makanya kebahagiaan nike yang tidak ada taranya, seneng gembire ate anget nike, mule ie saq paling tinggi sebenar. Kepeng 10 jute, laguq tenang bahagie ate angen. Baruq tekandoq empaq pindang doang, masya Allah. Maraq unin base gelanggang, nyeker ndelat piring isiq demen. Isiq kelaba. Seneng bahagie luar biasa. Araq batur setenge miliar maun kepeng, laguq masya Allah, ndeq tao tendoq tedem. Peneng, taek tensin, taek asam urat, taek asam lambung, bu ndaraq kanggo. Di mana kebahagiaannya? Tidak ada. Makanya, pelungguh ndaq tesalaq entat artian janjin Allah, "Fahuwa yukhlifuhu." Sai saq napkahan harte bende due karaq rezeki saq tican isiq Allah, neq tegentiq lebih lueq malik isiq Allah, ndaq tewujudan, ndaq teartian yang berupa bende. Saq hal saq nyate. Nggih, justru saq lebih mulie malik adalah saq ndeq nyate berupa kesenengan kance kebahagiaan nike. Dari itulah jamaah sami, nikelah janjin Allah saq menjadi kenyataan eleq bawon dunie. Ndeq selapuq janji Allah nampak jelas teq dait eleq bawon dunie, kelueqan janji-janjin Allah neq nampak lemaq eleq akhirat. Contoh saq nampak leq bawon dunie, dengan saq napkahan, dengan saq sedekahan harte bende due karaqen sesuai kemampuan masing-masing, fahuwa yukhlifuhu. Neq tican penggentiq lebih lueq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq sedekahan harte bende sekalipun 5 iyu, sekalipun 1.000, 2.000 bilang jelo, ie saq mauq doe leman malaekat bilang kelemaq bilang bian. Ape unit tedoean isiq malaekat bagi dengan saq sedekahan harte sekalipun 1.000, sekalipun aiq segelas maraq tadah temangkin niki? Ape unit tedoean siq malaekat? Allahumma a'ti munfiqan salafan. Eh, Neneq kaji Allah Taala. Kaji nunas, panjak de saq besedekah, panjak de saq roah isiq 2.000, apalagi neq 100.000, kaji nunas, aden de kaji ican salapan penggentiq saq lebih lueq malik. Kaji nunas, adeq ndait neraq eleq akhirat jari sangun lemaq eleq akhirat, ya Allah, nike penunasan malaekat. Ndeqn penunasan ustad, ndeqn penunasan doen kiai kiao ngeledung bawa, bawa apa? Bawa oah, ndeq neno. Malaekat langsung saq doean pelungguh, "Allahumma a'ti munfiqan salafan." Eh, Neneq kaji panjak saq beramal, panjak de saq roah, panjak de saq dekaq, saq besedekah, kaji nunas, ican gamaq pegantiq saq lebih lueq malik, ya Allah. Bagi saq ndeq mele sedekahan roahan harte benden alias pelit, enggaq lain besedekah, lain kadu kepeng, tu toko-toko doang. Tu peken doang lain teteh kepeng. Nggih? Padahal lamun pelungguh belanje jok peken payet besiaq juluq kance tukang jual. Laguq lamun pelungguh serah kepeng dakaq 5.000 jok masjid, tebales isiq Al-Fatihah. Niki araq amal leman inaq semeneq 10.000. Mudah-mudahan sehat. Eh, doe siq tebales, petihe siq tebales. Bu pire dengan petihean? Pire dengan doean? Masya Allah, luar biasa. Dari itulah, apabila tiang pelungguh sami beramal, besedekah, mauq tedoe lengan malaikat, sebab saq mauq tedoean isiq malaikat, pelungguh tican ate angen saq tenang, pelungguh tejarian ate angen pikiran, ate angen saq seneng kance bahagie berkat doen malaikat. Laguq bagi saq pelit, ape unin tedoean isiq malaikat? Allahumma a'ti mumsikan talafan. Kaji nunas, ya Allah, panjak saq pelit laloq ne jaq, beramal 10.000 doang ndeq mele. Bu ape lagi neq beramal 100.000, 10.000, 5.000 doang males, ya Allah. Mule pelit, ya Allah. Laguq lemaq papahan begocek jaq, aduh, kawe nebih kepeng 1 jute, 2 jute. Papahan betaroq, papahan saq lain-lain ton kadu kepeng jaq, aduh, kawe nebih kepeng. Kawe dongkles jage unin base dengan toaqne. Kaji nunas, ya Allah, i'ti mumsikan talafan. Hancuran harte benden, ya Allah. Cabut rezekin, ya Allah. Soal salaq ton kadu kawih rezeki saq de kaji ican, ya Allah. Kaji nunas cabut ton, ya Allah. Hancurkan, binasakan, ya Allah. Ie unin doen malaikat. Menggah gati malaikat endah tipaq tiang pelungguh saq ndeq mele napkahan harte bende kekayaan. Karena tedoean isiq malaikat ndeq solah unin tedoean, tedoean isiq malaikat aden harte bende hancur rugi. Ielah sebab dengan saq ndeq wah besedekah, ate angen kaco balu. Ate angen ndeq iniq tenang. Padahal kepeng lueq. Harte benden beromboq, laguq daraq tinggi endah sere beromboq. Harte benden sere atas, kencing manis endah seren atas. Itulah sebabnya eleq sopoq hadis tenasehat, teperinget isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wadawu mardakum bis sadaqah." Oat penyakit isiq girang besedekah. Oh, sai ajah Nabi. "Wadawu mardakum bis sadaqah, wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Hassinu amwalakum. Jagaq harte bende due karaq kekayaan saq tican isiq Allah, endah isiq besedekah. Wadawu mardakum, meno endah oat penyakit endah isiq tegirang besedekah. Karena maraq atur tiang baruq, seneng, bahagie ate angen, ndeq stres ate angen pikiran te, apabile tegirang besedekah, apabile tegirang Roh. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, jari janji-janji Allah Taala saq araq leq Al-Quran, janji-janji Deside Nabi saq araq leq Al-Hadis, ndeq teq langsung dait meleq bawon dunie. Pelungguh berjamaah, pelungguh mangkin ngaji, pelungguh mangkin napi namanya iktikaf di masjid, piran teq dait ruen pegawean temangkin lemaq yen tuah bilin dunie. Ie jari sangun, ie saq teq jauq berpisah kance keluarge. Piran? Eraq. Nah, araq model janji-janji Nabi, araq model janji-janji Deside Allah Taala leq Al-Quran, saq langsung jari kenyataan leq bawon dunie, maraq contoh ayat maupun hadis yang sudah tiang sampaikan tadi. Nah, tiang pelungguh saq jari dengan beriman, tiang pelungguh saq aku diriq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangkin wajib tesadu, wajib tepercaye tipaq janji-janji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tesaduan tipaq janji manusie kance Allah Ta'ala. Ndaq tebae sampe saduan tipaq janjin caleg kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq lebih sadu tipaq janjin manusie, janjin pejabat, janjin datu, janjin selain Allah, berarti iman tiang pelungguh masih bermasalah. Bermasailah ni iman tenu. Angkaq teq saduan jok manusie no kance Allah Ta'ala. Angkaq teq pejuluq manusie no kance Allah Ta'ala. Berarti ie teparan syirkul khafi. Araq kesirikan eleq ate angen. Araq kemunapekan eleq ate angen. Dengan saq masih pejuluq, masih lilaqan, masih saduan, masih percayean, masih cintean pade manusie kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari mangkin musim pemilihan. Karing semendaq teq milih tanggal 27. Wah nani tanggal pire aran nani? 14. Jadi nani ya, Pak Semenah, Pak Guru Semenah doang saq apal tanggal, aran jaq jari guru ni dengan. Mun tiang pelungguh ndeq jari guru jaq, ndeq teinget tanggal. Lamun dengan jari pegawe negeri jaq, oh, nani tanggal 15, berarti karing 2 minggu gajian. Ini nie. Wah araq ni antih nie. Lamun pelungguh mbut antih pirane musim ujan, yen lueq ale-ale, oh, taru ngaro, ye ate angen tiang pelungguh, araq guntur genter, taru ngampar, araq bintang rowot, taru meneh, ye ate angen tiang pelungguh. Pelungguh-pelungguh, tuan tanggal pire nani, ndeq kanggo naoq. Ndeq, ie ciri dengan ndeq jari anak Jokowi. Ndeq jari anak Prabowo, no. Ndeq jari pegawe negeri. Kalau pegawe negeri jaq mesti napal. Lebih-lebih Pak Guru. Oh, lamun guru dengan, apa namanya, araq daftar, atau ngisi daftar hadir. Oh, hari ini, tanggal ini, jam ini, lengkap dan ngisi. Nah, ie, Bu, ne? Nah, jadi karing semendaq gati tiang pelungguh akan mengadakan pemilihan. Kewajiban isiq pemerintah, kewajiban isiq datu untuk mencoblos, untuk memilih, jamaah sami. Tidak boleh kita golput, lamun basen dengan politik keno. Ndeq kanggo ndeq lalo milih. Selame ente sehat, selame kawe lampaq, araq waktu, araq sempat, wajib hukum pelungguh melalo nyoblos. Ndaq teparan lete jok masjid doang wajib. Ndaq teparan saran sembahyang no doang wajib. Nyoblos pun adalah kewajiban isiq pemerintah. Ndan pelungguh paran wajib ketaat tipaq Allah doang. Wajib ketaat tipaq inaq amaq endah. Wajib ketaat tipaq datu pemerintah endah. Nggih. Paro batur si Saleh, paran diriqne taat tipaq Allah. Ayo, op. Nah, mok. Aran jaan, ini apa arane? Kursi berajah-berajah. Wah, wah, cukup, cukup. Lebih agak dong singgaq-singgakan si mami ini, ya. Ya. Padahal seruan nyinggaq ni. Lara nyak nyengket membangun, kan? Nggih. Nyengket membangun sementara. Lemaq tapi ya kursi perdian, kan, meno? Masjid bain, nek solah lalo kursi, Solah laloq semeneq tendah uli remong isiq dengan begawe. Alur lah mene-mene julu saq bau-bau tesikat menu nggih. Apa uni tebaruq ada? Nah, separuh saleh laloq pun ndeq mele lete mele. Nah, arep sembahyang duha bae. Jagaq masjid bae, nggih. Nah, jadi paran neq kewajiban no hanya sembahyang, rukuk, sujud. Paran neq kewajiban hanya puase bejumat. Tiang pelungguh but tao puase, but tao bejumat, ye but aman gawe ibadah. Apa sebab? Karena negare tiang pelungguh sami aman. Ande negare ente ndeq aman, ndeq tao bejumat, ndeq tao sembahyang, ndeq tao ngaji maraq tadah temangkin, lamun negare ndeq aman. Nah, negare nike barun aman, kondusif, harus naraq jari atur. Saq ngatur nike ye aran datu. Saq ngatur nike ye aran pemerintah. Di setiap negara ada presidennya. Di setiap provinsi ada gubernurnya. Setiap kabupaten araq bupati. Sampai Pak RT. Sampai kadus. Sampai bapak kepala desa. Ndeq nini jalan negare nike, ndeq nini aman dese tiang pelungguh sami, lamun ndaraq pemerintah. Itulah sebabnya pemerintah Majelis Ulama Indonesia mewajibkan tiang pelungguh sami untuk nyoblos. Kewajiban tiang pelungguh sami selaku diriq jari warga Indonesia untuk menentukan pilihan. Jelas nih, ibu-ibu? Gara-gara ndeq tebeng Indomie, ndeq tebeng kepeng, ndeq tebeng jilbab, ndeq tebeng rokok, waduh, panjang kelo milih. Ndaq saq nyesel jaman sami. Nggih, tiang pelungguh sami selapuq, inget apa hukum lalo milih? Kewajiban. Sai wajiban? Allah Ta'ala leq Al-Qur'an, "Wa ulil amri minkum." يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Selapuq dengan beriman, wajib ketaat tipaq Allah, wajib taat tipaq Rasulullah, wa ulil amri, wajib ketaat endah tipaq datu dahe, wajib ketaat tipaq pemerintah. Apa ni suruh si pemerintah? Majek, majek. Lueq ndeq wah majek badeq kerue ni. Terutama saq bedoe montor. Ndeq wah majek. Apa side kerisaqan rorong si Pak Prabowo lamun ndeq majek? Pelungguh doang belauq bedaye betimu berebat kadu rorong. Ndeq Prabowo kadu rorong ni. Ndeq Malik Fahad, ndeq apa namanya Raja Salman kadu rorong nike. Tiang pelungguh saq belauq bedaye lain sekadu traktor endah. Mbe tande sede rorong, nggih. Lain sekadu dam silaq. Lamun pelungguh ndeq mele majek, mbe langan tepetian kepeng isiq datu dahe untuk kerisaq rorong. Iye but tesuruq saq aran majek, pajek, kelueq aran pajek, pajek montor, pajek bumi dan bangunan, pajek apah jagaran endah no, pajek lamun Pak Sumenah ni dengan datu jari ni, anak datu ni jaq lain dan bakat si pajek kenie malik keno. Lamun jari pegawai negeri, nah, araq pajek. Iye jari zakat lah, dan berekeng anu, nggih. Nah, jadi nikelah kewajiban-kewajiban tiang pelungguh sami tipaq pemerintah nike. Araq kewajiban. Wa ulil amri, wajib ketaat endah tipaq datu. Berdasarkan ayat saq baruq nike, Majelis Ulama Indonesia, mbe kenen Majelis Ulama, kumpulan alim dengan alim-alim. Ndeq tuan guru sekeq tu kenen Majelis Ulama. Laguq mene basen tuan guru, sekeq tuan guru lamun to ndeq taoq keloeq tuan guru no. Nggih. Itulah punya kekuatan daripada fatwa Majelis Ulama Indonesia. Fatwa Majelis Ulama Indonesia lebih kuat kance pendapat tuan guru-tuan guru nike. Nggih, karena fanatik juk tuan guru, masya Allah, pati aneq tuan guru kance majelis ulama. Majelis ulama, ye tuan kumpul dengan ulama-ulama. Mungkin tuan guru pelungguh paling bace leq kitab kuning doang. Nggih, karena pelungguh bilang bulan Maulid beng ke nasi kuning. Nah, kitab kuning, kitab kuning, kitab kuning, kitab kuning, enggak modal. Oh, lamun tu kitab kuning araq, kitab putih araq, kitab beaq araq, sampai kitab ijo araq doang tu eleq. Nah, namanya Majelis Ulama Indonesia. Majelis Ulama Indonesia merumuskan masalah, memutuskan masalah, memberikan fatwa berdasarkan kajian dari semua lini, dari semua segi. Macem sin pertimbangan, ndeq sekedar mace doang. Bukan dia pahami secara tekstual, lamun base Pak Guru Sumenah nu. Ndeq sekedar mace, tao arti, tao kene, ndeq. Tapi dia pertimbangkan dengan semua, segala situasi dan kondisi, dari semua segi dan semua lini, barulah dia memutuskan satu hukum. Tetu je endah, lamun selapuq pelungguh ndaraq mele-mele, bu sai jari datu lemaq. Lamun ndaraq datu, bu sai jari atur te. Sai jari perentah, sai lain te ngelapor, sai lain te mengadu. Dari itulah makanya Majelis Ulama Indonesia mewajibkan kepada tiang pelungguh sami untuk memilih sesuai pilihan kita masing-masing. Terserah. Harapan yang kedua dari Majelis Ulama maupun dari Bapak PJ, Bapak apa namanya, dari pejabat-pejabat sementara, bupati maupun gubernur, harapan leman Pak Polisi, harapan leman Pak Kapolres, harapan leman kepala desa, harapan selapuq nike silaq, nggih. Ndaq karena beda pilihan, ie sebab te ndeq saling sapaq, ie sebab te ndeq saling tukaq. Ah, ie saq ndeq kanggo nu. Ie saq tesiliq siq agame, tesiliq isiq Allah Taala, tesiliq isiq Nabi, tesiliq isiq guru tendah, tesiliq siq ulama tendah. Ndaraq ustaz, ndaraq tuan guru, ajah tiang pelungguh silaq tepade besiaq, tesilaq tepade pecah belah, silaq tepade saling ndaq kewaq, silaq tepade saling ndaq tukaq jamaah, ndaraq dengan ngajahan maraq nike ongkat. Nah, dari itulah makanya Majelis Ulama, pemerintah tiang pelungguh sami melalui majelis ulamanya tiang pelungguh diwajibkan memilih, diwajibkan mencoblos, laguq telarang, tesiliq tesaq aran mengadakan perpecahan. Ndaq maraq sebab beda pilihan, ie sebab te ndeq saling sapaq. Ndaq ie sebab te ndeq saling tukaq. Karena selapuq nike wah araq ketentuan leman Allah Taala, sai saq kalah, sai saq menang. Wah laeq, ndeqman araq muntung tangi, wah kesembeq ne yaq menang. Wah laeq, wah ketentuan isiq Allah Taala. Laguq terahasian isiq Allah Taala sebagai ujian iman bagi tiang pelungguh. Beriman ndeq pelungguh, sadu ndeq, percaye ndeq bahwa saq jarian ne menang adalah Allah Subhanahu wa Taala. Iman tiang pelungguh sami teuji isiq Allah. Apabila pelungguh, oh, ie bun menang nyelasing tu lain tepandiq nu, leq kokoh moyot lain tepandiq. Ie aran unsur sirik tuni teparan nu. Oh, lasing nie bun menang, lasing ene, lasing eno. Ndaraq aran lasing-lasing, nggih. Mule ie wah leman Allah Taala. Wah araq tentuan leman Allah Taala. Wah qada dan kadarnya leman Allah. Cume syarat sebab saq bede-bede. Saq menang ne jari bupati, saq menang ne jari gubernur. Syarat sebab tedukung isiq ene, syarat sebab penteran ngeraos, syarat sebab ie jujuran, syarat sebab gagah, macem meno ye silaq. Syarat-syarat nike ye saq berbeda. Cuman secara keimanan, secara keyakinan, tiang pelungguh sami wajib percaya, wajib beriman, wajib berkeyakinan bahwa bupati maupun gubernur yang menentukan kemenangannya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran penentuan laeq leq zaman azali, sendeqman araq Wah nguntung tami, wah tetentuan. Oh, periode ne jari bupati, ne jari gubernur, terus segala-galanya sudah ada ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari itulah jamaah sami, jika tiang pelungguh kuat iman takwa, lamun kuat keyakinan tipaq Allah, lamun tetu-tetu jari dengan beriman, sai-sai kalah, sai-sai mana menang, silaq kita ikhlas menerima. Dan pelungguh base lemaq, oh, ndeq ie bupati ketie, ndeq kuah pilih nuwi uni, nggih. Lah, papah dateng sembako jaq nie paling julu. Ndaq samaraq mah, saq meno. Oh, ndeq ie gubernur ketie, ndeq kuah dukung, ndeq kanggoq die wi. Tepiaqan rurung solah jaq, masya Allah, langsung beli bontong. Nah, jadi ndaq berlebihanlah lalu. Silaq, siapapun yang kalah, siapapun yang menang, kita serahkan kepada Allah. Pelungguh sami lebih baik fokus ke masjid. Masjid pelungguh mate senjariq silaq. Kita jaga, kita bina keutuhan dan kekompakan untuk menuntaskan selesaian pembangunan masjid tiang pelungguh sami. Saq pilih calon ni, menang calon pelungguh melemaq, silaq endengan sumbangan. Bu pelungguh saq kalah calon, ndaq berembe-rembe idap ate, angen buat tesumbang isiq calon batur saq menang. Meno tante mikir jaq tenang telah idup eleq bawon dunia. Ne ye sebab teq meno mene gaweq hal-hal saq telarang, saq temurkain isiq Deside Allah, tentu ndeq ye harepan pemerintah te ngaraqan yang namanya pemilihan seperti niki atau kontestasi-kontestasi pilkada, pileg, pilpres dan lain sebagainya, semuanya niki adalah tujuan aden tiang pelungguh sami bisa menyalurkan keinginan de. Adeq saq bau sampean ruen pekayunan, pilihan de masing-masing. Oh, ite jaq ne siq kanggoq. Oh, ite ne jaq ne siq kanggoq. Oh, ite ne, ite ne. Silakan. Kita dianjurkan, tiang pelungguh diperintahkan oleh Majelis Ulama, oleh pemerintah Indonesia melalui Majelis Ulama untuk kita salurkan keinginan, kepekayunan te masing-masing dengan cara mencoblos calon kita masing-masing, dan sangat dilarang, dikecam keras oleh negara, dilarang keras oleh agama yang namanya mengadakan perpecahan gara-gara beda pilihan. Nauzubillah. Silaq, tepade saling peringet, tepade saling ingetan kance semeton ya, semeton jari, tetangge, saq araq kerasan ruen, silaq harus te saling ingetan. Karena apabila tiang pelungguh sami sekedar teq rajin sembahyang doang, rajin berzikir, wirid zikir doang, rajin besedekah doang, laguq ndeq watawasau bil haqqi, tetep teq jari dengan saq rugi. Rajin sembahyang, rajin puase, rajin bezakat, rajin besedekah, laguq ndeqn amalan watawasau bil haqqi, saling nasehati, tetep jari dengan rugi endah. Angkaq ndeq cukup siq sembahyang doang pelungguh. Ndeq cukup isiq te besedekah betutu. Segerah isin Quran no sembahyang doang. Segerah isin Quran sedekah doang. Segerah isin hadis ngaji, iktikaf, puase doang. Ndeq, banyak isi Quran, banyak isi al-hadis. Dari itulah makanya, sekalipun rajin puase, bezakat, besedekah, roah, rajin ngaji, puase, dan lain sebagainya, laguq ndeqman amalan watawasau bil haqqi, pade saling nasehati, tetep teq jari dengan rugi. Ie endah penjelasan Al-Quran. Wal asri innal insana lafi khusr. Selapuq manusie, selapuq panjak Allah Taala, neq jari dengan rugi, lamun ndeq tao amalan, watawasau bil haqqi, watawasau bis sabri. No. Adeq pade saling nasehati. Sai taq saq tenasehati? Nasehati semame, nasehati senine, nasehati bije jari, nasehati inaq amaq, selapuq saling nasehati. Ndeq berarti dengan toaq, ie nuah toaq, bu ndeq tenasehati, nasehati endah dengan toaq. Eh, inaq, eh, amaq, wah bulu wah puteq selapuq. Masih bait pikiran bangket, amaq, wah toaq side inaq, aneh lalo juk Mekah karing ngetu. Bangket dambung pikiran, bai doang pikiran, alur bai leman tadahan diriq. Alur ite jari anak pikiran diriq kelemaq inaq, aneh side jaq lalo haji, aneh lalo juk Mekah, aneh lalo umrah inaq, aneh lalo umrah lalo haji amaq. Dendeq pikiran lalo ite saq jari anak bai balo amaq, side wah toaq, lemaq ketadahan diriq inaq. Mudahan sarat sebab saq ticaq tanaq haram, sang ie sebab teharaman jasad awak isiq nerake, leman nerake. Mudahan sarat sebab saq ticaq tanaq suci Mekah Madinah, adeq ie sarat sebab saq tesucian leman selapuq dose salan inaq. Mudahan sarat sebab saq bau ticaq tanaq Raudah sarat leq Madinah, mudahan ie sarat sebab tejarian ahli surge leman dunie sampe aher. Meno-meno lah unit nasehat inaq. Nggih? Ndeq berarti sengan saq toaq bu ndaq kita nah, tetep kita nah saling menasehati. Sekalipun dia menjadi ustaz, sekalipun menjadi tuan guru, tetap juga butuh yang namanya saling menasehati. Guk pelungguh paran te jari dengan ustaz, jari tuan guru, ndeq butuh nasehat. Tetap yang namanya watawasau bil haqqi, siapapun dia, tidak kenal orangnya, tidak kenal bulu, ndak pandang bulu, selapuq adeq pade saling peringat, pade saling nasehati. Tiang misal ape? Oh, salaq sim sampeat pengajian, wi. Silaq nyampean. Badaq tiang, nasehati tiang, kan meno. Nggih? Nah, itu juga namanya nasehat. Akan tetapi, jamaah sami, dalam kita saling menasehati, saling mengingatkan nike, tentu perlu cara, perlu etika. Adin solah entat saling nasehat, adin solah entat saling peringati. Ndaq saling omehnya, nggih, ndaq besampe besiaq. Dengan cara yang sopan, dengan cara yang santun. Ibu-ibu, apabila selakian pelungguh, semame pelungguh kurang pacun, atau pelungguh ndeq tuah tebeng kepeng, misal beminggu-minggu, nasehati. Eh, gamaq kakaq, wah utang kebilang keos, wah teutang kene bu aneh, juluq tolong kemikir, gamaq aneh ni. Ape ke periap bilang jelo? Ape sike beng bije mene belanje lalo sekolah, lamun pelungguh kapung jengku doang leq dalem kamar. Bum lalo, kembeq lalo boroh tuh. Nah, itu namanya watawasau bil haqqi. Saling nasehati endah. Mungkin waktu no ndeq tedengah siq semame, sang bareh jage mikir. Asal tuah bernasehat. Ndaq tejari dengan no ndeq benasehat langsung tepati. Ndeq niniq meno nabi doang, ndeq langsung tepati. Ini lemaq, ini nelat, ini taun mudi. Nah, nike nggih. Demikian juga sebaliknya, pelungguh saq jari semame, apabila sebinian, ape misal tenasehatin, terserah. Kanja satak, sike beng mekepeng one segerah, beroq doang keq kanduq ni. Kan meno? Satak tebeng kepeng, bu enggaq jari kanduq ne beroq kance teloq goh. Ya Allah, segerah. Enggaq mauq meq meli, mauq meli ji satak iyu teloq kance terong Aceh doang. Coba dulu kan meno. Itu juga namanya saling menasehati, namanya watawasau bil haqqi. Nah, meno endah saq girang terjadi. Mame-mame girang ngeluh. Ape sabun keluhan siq dengan mame, lueq seninen saq ndeq mele bareng tindoq. Ah, jari masailah doang. Aneh juluq tuan guru berembe, tadah tene anu tu pen balik ketulan. Tindoq kance bayin doang. Silaq nasehatin pelungguh jari dengan mame. Aneh kanu berembe tadah nilan. Wah peneng otak atas kene. Iye bahaseku. Pelungguh. Wanding kena idap ate angen pikiran. Ni lamun mendeq kawe jameq kepite selainan. Bae araq toq kanuan. Ha, meno basen pelungguh mendah jari dengan mame. Namanya watawasau bil haqqi. Pokok selapuq silaq kesimpulan. Semuanya tiang pelungguh tanpa pengecualian kita butuh saling menasehati. Contohnya silaq kita kembali kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deside Nabi sering terima nasihat atau pendapat leman para sahabat. Seperti misalnya di waktu peperangan Khandaq. Peperangan Khandaq, Khandaq artin kokoh. Saipe usulan, saipe pendapat waktu nike adalah sahabat Nabi yang namanya Salman Al-Farisi. Karena laporan leman intelijen, laporan leman mate-mate bahwa nani Deside Nabi karing semendaq dengan kafir Quraisy neq lete serang serbu tipaq Madinah nan. Langsung musyawarah kance para sahabat. Berembe tentan ni semeton jari, berembe tentan ni sahabat selapuq, care nteq jagaq diri, selametan diri, selametan Madinah, selametan selapuq dengan Islam nine mame saq araq leq Madinah, adin ndaq beh temateq siq dengan kafir Quraisy, nyengke luq dendem nani. Berembe tentan semeton. Ni bedoe pendapat, Abu Bakar berpendapat, Umar berpendapat, sahabat-sahabat lain saq berpendapat. Ternyata pendapat saq teterima adalah saq paling bajang. Aran Salman Al-Farisi. Ampure Deside Nabi, kaji pendapat kaji jamene bentat silaq, tunas rede. Untuk antisipasi, untuk jagaq serangan serbuan leman kafir Quraisy, nunas. Berembe ande teq piaq Khandaq, teq piaq telabah, teq piaq kokoh beleq-beleq entan tengali, sehingge jaran-jaran dengan kafir Quraisy Mekah ndeqn bau tame Madinah, jaran ndeqn tao nyongkrang isiq beleq tan teq piaq telabah. Sai ipe usulan? Salman Al-Farisi. Pendapat nike teterima isiq Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kanak bajang. Pelungguh taoq dirin toaq siq laeq doang, ndeq maro kamu toaq tai, maraq base. Araq base untung tangin. Oro kamu kanak kuiq, peneq kuiq, aran kami tedong kamu, nim toaq kenen dengan. Nah, iye caren tiang pelungguh meno. Nah, padahal Deside Nabi tejaq, Nabi aran. Saran Nabi, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Padahal napi saq neq tegaweq, napi saq teucapan, napi saq tegaweq siq Deside Nabi, neq dateng doang wahyu perentah leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu dekatnya, begitu hebatnya Deside Nabi, Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Dakaqan maraq nike kehebat, tetep menerima pendapat para sahabat. Sai teterima pendapat Salman Al-Farisi rahimahullah, radhiyallahu ta'ala anhum ajmain. Saq bajang, ye ipe pendapat. Tentu akhirnya Deside Nabi putusan. Oh, lamun meno leq aru, langsung ngali. Saq bedoe tambah, jauq tambah. Saq bedoe pengkali, jauq pengkali. Ape saq bedoe, pade lete. Ndeq bedoe pengkali, ndeq bedoe lenggis, daraq ape-ape bedoe, kurme bedoe, lete. Ngali para sahabat. Bayangkan kebeleq kelebar lah, maraq ni antare tekanan ni kance tekanan. Peloq malik, maraq ni juk nu denggen. Peloq, lamun semeter 2 meter jado ape gerak pelungguh. Handaq, kokoh wasilah. Bebe langan tame musuh, ndeqn tao tame tipaq Madinah Al-Munawwarah. Ngali, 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 ngali para sahabat. Alhamdulillah wa syukrulillah, terjadilah peperangan. Sehingga dengan kafir Quraisy Mekah ndeqn bau tame nyerbu tipaq Madinah. Karena wah tepiaqan longkang, wah tepiaqan handaq, wah tepiaqan kokoh. Berembe-rembe kehebat jaran, nyobaan nyongkrang, nimpruh doang tipaq bawaq, selesai langsung dijari kubur. Sai ipe usulan? Salman Al-Farisi. Teterima isiq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari itulah makna leman cerite nike, sai pun tiang pelungguh, dakaq teq toaq, dakaq teq lingsir, dakaq teq tawan, andin dengan saq epe usulan pendapat nike kenaq, silaq kita terima. Bijen pelungguh epe usulan, silaq adit ikhlas menerima. Sebinian pelungguh epe usulan, lamun kenaq silaq tegawe. Selakian pelungguh epe usulan, lamun kenaq silaq terima. Kita hilangkan yang namanya takabur atau menganggap diri lebih hebat dari orang lain. Selapuq tiang pelungguh araq doang kekurangan masing-masing, perlu butuh kepada bantuan orang lain. Kita kembali kepada ayat yang tadi, bahwa apabila tiang pelungguh sami tidak saling menasehati, tetap termasuk dengan saq rugi. Nah, lemaq lat. Apabila naraq tetangga keluarga pelungguh, karena beda pilihan mau berkelahi, mau saling bacok, mau saling fitnah, mau saling silaq, akan terjadi hal yang dilarang oleh agama, dilarang oleh negara, kewajiban pada saling peringat. Ondeq kanggo meno semeton, oh dengan yaq mauq begaji 200 juta, dengan yaq mauq kepeng 5 miliar bilang taun, buq pelungguh keno saling sumpah. Pelungguh keno saling ndeq saling sapa. Pelungguh meno saling meno mene. Ah, ye unit saling nasehat. Nasehat. Apa memang side? Apa de mauq ndaraq? Nggih, maraq-maraq nike lah unit saling peringat, saling nasehati. Araq isiq wane? Oh, ngoneqan isiq tende. Araq no. Oh, merebut kena araq jaq araq berarti no. Nggih. Nah, jadi ndaq dugaq merebut. Apa saq basen merebut lamun masalah waktu merebut kena araq, uli siap. Kita iring merebut. Nah, jadi kesimpulan pengajian leq jelo mangkin, malam mangkin niki, bahwa tiang pelungguh wajib harus lebih sadu percaya tipaq janjin Allah kance janjin manusia. Janji-janjin Allah, janji-janjin Deside Nabi, araq saq kepenggitan, araq saq tedait leq bawon dunie, laguq kelueqan janji-janjin Allah, janji-janjin Nabi, lemaq ne kepenggitan yen tuah bilin dunie. Sai-sai saq lebih sadu tipaq paden manusie, berarti araq unsur kesirikan, kemunafikan leq diriq. Silaq kerisaq ate angen, isiq istighfar, isiq bace zikir napi isbat, amalan istighfar 70 kali sejelo semalam, amalan la ilaha illallah sebanyak-banyaknya. Ie tante petelang leq ate angen sifat-sifat kesirikan maupun kemunafikan nike. Berembe ciri dengan saq aran sirik khafi? Apabila lebih lilaq manusie, hormati manusie, lebih siq hormati kance Allah Taala. Lebih siq pejuluq manusie kance Allah Taala, ah, bermasalah doang iman te niki. Nggih? Ah, beloq pengajian nike. Kesimpulan selanjutnya adalah tiang pelungguh kewajiban isiq pemerintah untuk milik nike ndeq kanggo golput. Saq selanjutnya adalah ndeq kanggo besiaq, ndeq kanggo ngadakan perpecahan, pertumpahan darah lebih-lebih, nauzubillah, dengan bedanya pilihan nike. Nah, yang terakhir adalah dakaq rajin ngaji, sembahyang, puase, sedekah, besedekah, lamun ndeq saling nasehati, tetep te termasuk jari dengan saq rugi. Sai saq tenasehati, paling kurang tenasehati senine, semame, bije jari, keluarge, tetangge. Sai saq sekire ndeq bau nasehati, silaq kita saling nasehati dan mengingatkan dengan cara yang berakhlak, dengan cara yang beretika. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ada manfaatnya dan barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wastajib du'ana wa balligh maqasidana innaka jawadun karim. Allahumma la tada' lana fi maqamina dzamban illa ghafartah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah.